Akibat angin kencang yang terjadi pada Minggu malam kemarin, sedikitnya 15 rumah warga dan 1 unit gereja di Kampung Arawi 2 mengalami kerusakan parah. Beginilah situasi belasan rumah warga dan 1 unit gereja di Kampung Arawi 2 pasca diterjang angin kencang pada Minggu malam kemarin. Atap belasan rumah warga dan gedung gereja porak-poranda, bahkan nampak ada pohon tumbang hingga menimpa rumah warga. Kepala Kampung Arawi 2 yang ditemui wartawan mengaku kalau sebanyak 15 unit rumah dan 1 unit gedung gereja mengalami kerusakan parah. Meski demikian, insiden itu tidak menelan korban jiwa. Iya, kita di desa Arawi, khusus Arawi 2, sejak malam pukul 9 lewat, kita mengalami musibah badai yang datang menimpa warga kita. Ada kerusakan 15 rumah dan 1 buah gereja, dan pohon juga ikut tumbang. Ya, saya sangat mengharap pada pemerintah dapat membantu warga saya untuk memperbaiki kerusakan rumah yang ada. Untuk korban jiwa tidak ada, tetapi rumah atapnya yang terlepas, sehingga terjadi kerusakan yang begitu parah. Hingga Senin siang tadi belum adanya bantuan dari pemerintah yang menyentuh parah korban di Kampung Arawi 2. Syors berharap bantuan tersebut secepatnya diberikan oleh pemerintah agar masyarakat dapat kembali menempati rumah mereka. Ya, sejak musibah menimpa kami di desa Arawi, dari malam sekitar jam 9 lewat hingga sampai saat ini belum ada pemerintah yang datang yang terkait kepolisian, BNPB, dan aparat yang lain dapat melihat kerusakan yang ada. Untuk itu saya mengharapkan dengan adanya informasi yang sudah kita kirimkan, bisa pemerintah dapat melihat dan bisa dapat menerimanya dan bisa mengambil tindakan untuk membantu masyarakat saya. Terima kasih. Menanggapi insiden tersebut, forecaster BMKG Manokwari menuturkan bahwa angin kencang yang terjadi pada Minggu malam kemarin disebabkan adanya belokan angin di bagian utara menuju barat laut Papua Barat. Selain itu, terjadi pembentukan massa udara dan awan yang signifikan sehingga mengakibatkan angin disertai petir dan hujan dengan intensitas sedang hingga tinggi. Kondisi alam ini, kata Elisa, diperkirakan terjadi hingga 3 hari ke depan. Ini kejadian hujan sedang hingga lebat pada tanggal 22 pada malam hari disertai petir, yaitu disebabkan adanya belokan angin di utara Papua Barat yang mengakibatkan terjadinya angin kencang dan pembentukan massa udara yang sangat kuat dan pembentukan awan-awan signifikan seperti awan CD yang mengakibatkan terjadinya curah hujan dengan intensitas sedang hingga lebat disertai dengan petir. Masyarakat dihimbau untuk lebih waspada terhadap situasi alam yang tidak menentu ini. Jeffrey Watimuri mengabarkan. Dua pohon besar ini, 3.